Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Adventu hun a nipi lina ahi hi. A beisa sungah gen mah bangin a masa pen lametna, a nihna upna, ahih kei leh itna, a thumna lungnopna, a lina pen lungkimna, nopsakna ci ni, peace, ငြိမ်းချမ်းခြင်း. Tua ahih manin ah tuni pen kilemna, lungnopna, ငြိမ်းချမ်းခြင်း, peace nipi ni ahi hi. Mai nipi ciangin ah Topa Jesu hong suak ding hi ta hi. Tua ahih manin hih Topa Jesu i dawn nading kiginna a nipi lina a tung hi ta a, tua sungah i sim Lai Siangthote i et ciangin ah Lai Siangtho masa pen Isaiah a lian 7 a neu 10 pan 14, Lai Siangtho nihna pen Rom a lian 1 a neu 1 pan 7 le Lungdamna Lai Siangtho pen Mate a lian 1 a neu 18 pan 24na hi hi. Hih Lai Siangthote i et ciangin ah i upnate ah khensatna i piak ding tawh kisai in ah hilhcianna tampi i mu hi. Upna i cih pen a baihzeng ahih lohna thu i thei hi. Lai Siangtho masa sungah i et ciangin kamsangpa Isaiah tungah a kigen thute, nungak khat ngai-in tapa nei ding, tua a ta min Emmanuel kici ding a cih, tua thuciamna i thei hi. Tua thuciamna i theih khit ciangin ah tua thu pen kamsangpa Isaiah in ah a tangko khit zawh kum 700 bang ciangin ah ci mai ni. Tua sungah Abraham suan le khakte, David suan le khakte, David kumpipa suan le khakte tungah tua thu a tangtung ding a cihna David kumpipa hun in ah zong senpi lai hi. Tuni a sim Lai Siangtho sung i et ciangin ah Ahaz kumpipa hun hong tung ta hi. Ahaz kumpipa hun hong tun ciangin ah Pasian i thuciamte pen tung takpi ding maw, tung takpi lo ding cih pen up nadingin hong haksa mawk hi. Bang hang hiam cih leh gal kidona ah Ahaz kumpipa pen a galte in ah nakpi takin a kem a pam pan um cih khin a zo ding hi ta. Tua ahih manin ah hih David suan nih le khakte khempeuh pen gal lel ding hi ta ahih manin ah Pasian tungah a upna pen hong lamet ngamhuai nawn lo ta hi. Pasian thuciamte pen Abraham hun lai-in zong hi thei pian lai ci ni. Kamsangpa Isaiah gen lai-in zong uphuai. A zong hih mun santak panin ah a galte bangci zawh ding cih lamet ngam lo liangin om ahih manin Pasian in Ahaz kumpipa kiangah na topa kiangah na lamdang gen in a cih ciangin ah aman bang ci hiam? Bangmah ka ngen nawn kei ding hi. Ka topa ka ze-et kei ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah hih David kumpipa in ah zong ama i a suan le khakte i tungah kamciamte a tung ding a cihnate ahi zongin, tua khit ciangin ah kamsangpa Isaiah thugennate phawk kikkik in ah hih ama i mite mahmah in zong Pasian um nawn lo zah dongin, lamet ngam lo zah dongin ah thu zong ngen ngam nawn lo cih zah dongin ah lamet bei-in a om ciangin ah Pasian in ah a thuciamte mangngilh lo in ah tua hun ciangin ah lim lamdang khat pia in ah note tungah kong kamciamsa pen hong tangtung ding hi ci-in ah lametna na pia veve hi. Cihnopna in ah ei leitung mite in ah Pasian i kammal khat i up ding, i lamet ding haksa i sak mahmah hang Pasian in ah ciampel ngei lo, a kamciam, kamsangpa Isaiah tungah a kamciam pen tuni ah David kumpipa a suan le khakte Ahaz kumpipa tung zongah na tangtungsak hi cih pen Lai Siangtho masa tungtawnin teltakin i thei hi. Tua ahih manin ah upna tawh kisai-in thuciamte um ding, um lo ding cihte i et ciangin bang tawh i genteh lai ding hiam? Pasian in ah Abraham tungah ci ni, nang pen na suan le na khakte leitungah tam mahmah ding ci-in ah kamciam a piak laitakin Abraham adingin a uphuai lo, a up ngamhuai lo thu khat ahi hi. Bang hang hiam? A zi teek ta, amah zong teek ta, kum tam ta. Ahi zongin ah amah in ah Pasian kammal ahih manin upna tawh na sang tentan ahih manin tua thuciamte amah tungah na tung veve hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen tangtung i cihna hi. Pasian in ciampel ngei lo ahihna, Israel mite tungah a kiciamna thu tung ciatciat ahihna thu tuni Lai Siangtho masa in ah hong theisak hi. Tua khit ciangin ah hih Lungdamna Lai Siangtho i et ma in ah Lai Siangtho nihna en pak ni. Mi siangtho Paul in zong Rom thuzuite tungah a laikhakna sungah tua bangmah in na gen hi. A up ngamhuai lo Abraham in ah a up manin ah amah tungah a kamciam tung veve hi. Pasian i hoihna um ni ci-in ah na gen hi. Tua bek tham lo in ah Pasian in nang le kei zong tuni in ah ama i nasem dingin, ama nungzui dingin hong sam hi ci-in ah khauhtakin a gen nai thei hi. Tua khit teh Lungdamna Lai Siangtho i et leuleu ciangin ah Joseph le Mary, Tonu Maria, zuthawl a kipiasa hi. Ahi zongin ah Joseph i theih loh kalin Tonu Maria in ah nau na pai mawk hi. Tua ahih manin aman zong leitung mi ahih manin ah a zi ma ding cih zong na ngaihsun khol ta hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho in lamlakin ah na zi pen Kha Siangtho tungtawnin ah a gai hi ci-in a gen ciangin ah Joseph in ngaihsun pha, ngaihsun pha in ah lungduai takin ah ngaihsun in tua khit ciangin ah Pasian deihna na mang hi, na um hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangthote in ah bang hong phawksak hiam? Tuhun tu laitakin ah thuman thutak a deihte, thuman thutak i ngah nadingin a diakdiakin i Kawlgam sungah ki-it kilemna, ngingchan chin cin i sitmande federal democracy i cihcih, thuman thutak tawh ki-ukna, gualzawhna, makai hoih i deih in ah tua ahi hi. Thuman thutakin eite hong makaih ding. Tuni in ah Israel mite a makaih ding, thuman thutak tawh a makaih ding Emmanuel, eite tawh omkhawm Pasian hong pai takpi ding hi cih kamsangpa Isaiah gen thu pen tuni in ah Tonu Maria tungtawnin ah hong tangtung hi. Kum tampi, kum sawtpi kigamla hi. A kikal ah up ngamhuai lo hi mah taleh a um cintente a dingin ah tangtung takpi hi. Tua ahih manin ah tuni in zong i et ciangin ah i leitung nuntaknate ah Joseph bangmah in ah i ngaihsut ding, Tonu Maria pen ma ding maw, ma lo ding, ngaihsut huai tampi hong om ding hi. Abraham bangin ah Pasian kamciam um ding maw, um lo ding. Ahab kumpipa bangmah in ah Pasian i a kamciam hong tangtung takpi ding maw, hong tangtung takpi lo ding. Tu in ah ka galte in hong um cih khin bangci zawh ding cih lungkham hi. Ahi zongin ah Pasian in a zawh nadingin ah lam na lak veve hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thuman thutakin gualzo ding ci-in ah Topa Jesu in kamciam khin hi. I am the truth, the life and the way. Thuman thutak ka hi hi. Lampi ka hi, nuntakna ka hi. Kei hong umte in ah nuntakna ngah ding ci-in ah na hilh hi. Thuman thutak i gualzawh nading pen Topa Jesu in lam hong lak khin hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thuman thutak a deih a na a semte, a man lote man lo hi ci-in a mit tawh a mu a, a kam tawh a genkhia ngam a, gamtatna tawh tua a thuman lote a langpang ngamte pen Pasian in thupha pia ding hi. Tua ahih manin ah hihte i gualzawhna pen tu laitak i leitung nuntakna tawh i et ciangin ah thuman thutak a deih a tawm leh hih a deih lote, a thahat gal le sate, dawimangpa i zetnate pen leitung thu tawh en leng zawh ding peuhmah in ngaihsun huai lo hi. Ahi zongin ah thuman thutak a deih Pasian in ah hong panpih peuh leh tuate a semte khempeuh in gualzawhna hong ngah ding hi cih pen tuni i Lai Siangthote in ah lam hong lak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ngaihsun ni. I nuntakna mahmah zong khat veivei thuman thutak pen thei um na piangin, hih thuman thutak in zo ding maw, zo lo ding cih pen i lungsim sungah tanta hiah ci ni, lungkatna tampi om thei hi. Khat veivei ciangin ah a man le a man lo sangin a zo le a lel lam dingah, a zo lamlamah kipa nuam thei kha hi. Tua pen zetna hi. Abraham in zong a uphuai lo, Pasian in a gen laitakin a uphuai lo thu khat, Pasian a itna tawh, Pasian in thuman hi cih a theihna tawh na um tentan a, a up bangmah in hong piang hi. Tunin zong Ahab kumpipa en ni. Aman zong lungmang hi. Ka galte bangci zawh ding, Pasian in ciampel inteh ci ummawh ahih manin ah, na lamdang a nget ding nangawn zong a tha a dah hi. Ahi zong tua hun mahmah in ah Pasian in na lamdang na lak in ah ciampel lo ahihna, a kamciam a tangtunsakna, Tonu Maria sung pan Emmanuel a kici Gumpa Honpa a suahsak nading thu Lai Siangtho Thak sungah zong teltakin i thei hi. thuciam lui pana a kamciamsa a takpi in hong tung hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite lakah zong tua Emmanuel Pasian a hong suak ding hi ta hi. Hih thuman thutak tawh ki-ukna a ngah leitungah gam tampi om hi. A ngah nai lo zong tampi om hi. A zong ah Pasian deihna in ah na gam hong tung ta hen. Thy will be done. Pasian deihna pen leitungah a kicing ding ahih manin ah tua thuman thutak ding a deih a, tua a lunggulh a, an duh tui duh a, a duh a, tua dinga na a semte pen Pasian in ompih ding hi cih pen tuni i Lai Siangtho in ah ei teng theisak hi. Tua ahih manin ah ei Khristian thuzuite diakdiak in ah khat veivei ciangin i upnate ah pen ze-etna tampi thuak ding hi. A hi thei ding mah hiam? Koi um zaw ding ka hiam cih. Khat veivei ciangin ah upna a nei mite, Pasian thu umte pen leitungah a guallel tawh a kiban hun zong tampi hong om ding hi. Ahi zongin ah a tawpna ah Pasian in a kamciamte hong ciampel lo ding a, gualzawhna hong pia ding a, Pasian in gamnuam, peace cih, nopsakna, kilemna, lungnopna, ngingchanchin a cih pen ei leitungah hong pia ding a, eite sungah, ei Kawlgam mite sungah, i Kawlgam sungah, i Zomite sungah, i bangkua sungah, i inn sungah, i lungsim sungah hong pia ding hi. Tua hong pia ding pa Emmanuel pen tu in ah a hong pai ding hi ta hi. Mai nipi ciangin ah Christmas pawi tua sungah i muak ding hi. Tua ahih manin ah ei mimal khat kimciat in ah tua Topa Jesu i muak kawmkawm in i Kawlgam sungah kilemna a om nading, kipumkhatna, thuman thutak tawh ki-ukna man, democracy i ngah zawh nadingin hanciamin thu ngenin, tua a hong kamciam pa ahi Pa Pasian tungah upna kip, muanna kip tawh thu ngen lehang, ciampel ngei lo Pa Pasian in ah eite tungah a kisam thupha hong pia ding hi cih pen tuni Lai Siangtho ten theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, eite i upnate ah lunghiang nawn lo, lunghei nei nawn lo in ah upnate kip let in ah, i upnate Pasian in ah a kamciam tangtungsak takpi ding hi cih Abraham bangmah in upna i neih nading, tuni a Joseph bangmah in ah upna i neih nading, Tonu Maria mah bangin ah kei pen nang a hi ing, na gen bangin kei tungah piang ta hen ci-in Pasian i deihna koi hiam cih kantel in ah Pasian deihna lamah i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.